ដោយព្រះឧត្តមចារ្យាបណ្ឌិតឈឹងមុនឈៀព្រះអង្គមានធរៈដីកាចំចំទៅលើធម្មកថាកំពុងតែវាយប្រហារលើវប្បធម៌ប្រពៃណីបងប្អូនកំពុងតែដឹងហើយថានៅក្នុងមួយរយៈចុងក្រោយនេះមានទាំងសង្ឃឬក៏បុគ្គលមួយចំនួនដែលកំពុងតែតាក់ទាញនៅការចាប់អារម្មណ៍ជាពិសេសកំពុងតែទាញកូនសិស្សរបស់ខ្លួនទៅនិព្វាន នឹងដែលកំពុងតែបង្រៀនអំពីព្រះអភិធម្មយ៉ាងណាមិញរហូតមកទល់នឹងពេលបច្ចុប្បន្ននេះវាប្រហែលវប្បធម៌ប្រពៃណីរបស់ខ្លួនយ៉ាងណាក៏ដោយបងប្អូនដឹងទេថាប្រទេសជាតិនីមួយៗតែងតែមានវប្បធម៌ប្រពៃណីនៅលើពិភពលោកគ្មានប្រទេសណាមួយដែលអត់នោះទេសូម្បីតែនៅមហាអំណាចលើពិភពលោកអាមេរិកក៏គេមានវប្បធម៌របស់គេវប្បធម៌របស់គេប្រពៃណីរបស់គេមានអីគេខ្លះ មានដូចជាបុណ្យហូលូវីននិងក៏ដូចជាមានបុណ្យមួយចំនួនទៀតបុណ្យផ្សេងៗនិងបុណ្យគ្រីស្មាស់និងរហូតដល់មានទាំងកម្មវិធីមួយចំនួនទៀតដូចជាកម្មវិធីនៅប៉ែកអឺរ៉ុបគឺកម្មវិធីកាត់នំដែលយើងក៏យកមកពីអឺរ៉ុបដែរនៅក្នុងនោះមានទាំងកម្មវិធីខួបកំណើតដែលខ្មែរយើងអត់ដែលមានទេតែនេះក៏យកមកពីអឺរ៉ុបដែរចំមិនដឹងក៏មិនវាយទៅអឺរ៉ុបផង ដែលគេមានវប្បធម៌ប្រពៃណីប៉ុន្តែបែរជាមកវាយបងអាប់បន្ទុកតែខ្មែរឯងតែវប្បធម៌ប្រពៃណីខ្លួនឯងមិននាំគ្នាជួយរក្សាមិននាំគ្នាជួយការពារបែរជានាំគ្នាជួយជន់ឈ្លីបន្ថែមយ៉ាងណាក៏ដោយប្រទេសជាតិនីមួយៗតែងតែមានវប្បធម៌ប្រពៃណីជាតំណាងឲ្យជាតិដែលបញ្ជាក់ថាជាតិនោះពិតជាមានវប្បធម៌ប្រពៃណីនិងមានប្រភពច្បាស់លាស់ នឹងមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះយ៉ាងណាមិញចំពោះការវាយប្រហារចំពោះបុគ្គលទាំងនោះវាជារឿងមួយដែលមិនអាចទទួលយកបានដែលធ្វើឲ្យសម្តេចព្រះឧត្តមចារិយាបណ្ឌិតឈឹងប៊ុនឈៀព្រះអង្គក៏មានពុតដីកាចំចំចំពោះរឿងនេះនិងផ្ដាំផ្ញើចំចំតែម្ដងឲ្យគួរពិចារណានិងមិនត្រូវធ្វើបែបនេះឡើយដូច្នេះយើងមកស្ដាប់ព្រះធរណីការរបស់ព្រះអង្គទាំងអស់គ្នា យ៉ាងណាមិញអេដមីនក៏មិនចង់បោបបត់វែងឆ្ងាយហោហែតទៅប៉ៃឡូតដែរពីព្រោះថារឿងនេះវាវែងគួរសមខ្លះខ្លះហ្នឹងខ្លះសម្ដែងល្អគួរឲ្យទៅសើគួរឲ្យគោរពគួរឲ្យស្រឡាញ់នឹងលើកទឹកចិត្តតរទៅទៀតតែខ្លះទៅបានចេះអភិធម្មទៅជួយកុំវៃទៅប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់មកហើយគាត់ដល់ថ្ងៃខែឆ្នាំការក៏លោកវៃតិចតែហ្នឹង យើងវាល្មមគាត់ទៅហូបថ្ងៃខែចាំការពុទ្ធកោរបស់គាត់ឆ្នាំទៅហើយហ្នឹងហើយឯខ្មែរយើងពុទ្ធសាសនាខ្មែរកាន់ពុទ្ធសាសនាខេមរៈពុទ្ធសាសនាពុទ្ធសាសនាបែបខ្មែរអត់មានបែបប្រទេសណាទេបែបខ្មែរបែបចឹងមិនចូលទៅមិនចូលជាមួយគ្នាជាមួយប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់បើសិនយើងតែចង់បរិសុទ្ធម្នាក់ឯងក៏ប្រតិបត្តិបរិសុទ្ធតែឯងទៅឲ្យល្អបរិសុទ្ធខ្លួនឯងទៅអាខ្លែងចំណុចខ្លាំងមិនគួរយកមកលើកក្នុងនេះអានេះ
จับสัญญาณมันเลยไอ้ตัวบัตรบังฮะเวลาไม่แกน่ะเวลาตอนน้ำมานะบ่จิตสามมวยออกไปในเตรียมตลอดอเมริกันก็ไม่ได้ไปในเตรียมตลอดเนาะไอ้เจ้าบอลฮอลลูวีนเนาะมาชั่งน้ำจะได้ผมไปผมบุญความเลียนดอลลาร์เนาะอันนั้นใส่เนาะไอ้นักใบดาวเชื่อสหายไม่นักกังมันจะเอาอะไรในมีนศาสนาในแต่มีนไปในเตรียมตลอดบอลคริสต์มาสบอลดังไอ้เจ้ามาเดย์ฟาเดย์นั่งไงกรุ๊ปเงียบดาวไงกรุ๊ปใบดาบนฮอลลูวีนเนาะเอาขมเอาซีเด็ดดอกดูซัมเบรียนั่งดูไอ้ขมเอาคือยุ่งทำไมไงนั่งยุ่งขมเอาเชิงซีคือไงไม่เชิงคือยุ่งเบอร์เกอร์คือยุ่งนมปังสกอร์ขอไปจะดูไอ้ที่เลี้ยงเปียเขาเอามุกดูยากนั่งไงอันนั้นคือปลายขมเอาโจซีคือก็เราเจอจังนะเจอว่าแต่ชั่งน้ำมาชั่งน้ำคือการเลี้ยงแกนนี่ต้องเคยเอาผมไปตัวผมบุญปอนเลียนเวลาซาลอนเลยไม่กุมท่าไม่กังสกูทองไม่กุมท่าไม่กังวิจังไรพร้อมต้องไม่กุมท่าแต่ทำไมเฮ้ลูกอันนี้ตื่นสนานขยันตื่นกันยิ่งยากเลยนะผมพลาดจะไปนี่ตรงนี้ตำรับรู้ไหนไม่ยากแก้มเต็งตัวยังเนี่ยมาเธอตรงนี้ตำรับละอ้อยแก้มมาเนี่ยสับปัตตมันนี่ปัตตาสับตัววีปังปัญญามันนี่เงียนหาสังไงหรือกูคนตัวยี่ห้องปังนี่ตำรับทุกอย่างนี่เธอไปนี่ละอ้อรีบจำละอ้อครบอย่างเนี่ยยี่กับรู้ละอ้อได้เธอเด้งเนี่ยมูลที่ทำการชีวิตโยงเงียบลงยิ้มเตียวอารมณ์ใส่เธอนั่งแต่ซาบานตำไรวัดปัตตาไปนี่ตรงนี้ตำรับข้างในยังอ่านนั่งเชื่อกับรู้ละอ้อให้ไอ้นานนานาเจสซี่จุ่มเรื่องข้างในอาไปทำเมื่อก
bay ở miền hào tạp chứ sai được khăn ông ca xong lấy khăn ông ca bằng hát bằng riêng ở tình dô thà ta tổng lấy và bà thoát nó bằng nạp hòn ở dô bì tổng lấy cái thà ác tạ sản nhàn chiếc nó bằng nạp hòn và bột sạch ná chiếc khăn chiếc khứ nấy và bà thoát chiếc khmai dẫn á vừa khai tôi chiếc sạch chiếc chiếm ta hơi dương tàu lạc bằng bà bì ni tầm dìm tổng lọc khmai nóng vừa ạc bàn đi chẳng xong dô viên cá nít bà đâm bằng sau này họ khai để vay của pini tụm niêm tụm loa tham ơn bò để sắp nô sôm nghĩa mà vinh nè bị cha na lang vinh nè bị cha na lang vinh cùng non kia từ khóc non đập lời mũi đại dương vô thà bởi tay từ mình ai nữa nè là ngày dân bờ sân để dương thà à riêng đứng về sai mong vì mình bò để sắp thà dương phát để bắt này sai mong ở thêm sai mong tư ở bàn bò để sắp này ai tư được phương này ai đang chiếm đang mang tha này mà kim tư cho mũi tư đại dân tư này nhìn gần dân đấy ở công từ vô là với từ cao facebook tụm vay cùng tức của pini tụm niêm tụm loa cắt trả tài nhàn với mình tao tao mỏng bây giờ tao đi anh đang miên cái thà bằng la luôn miên bài nhạc nào trong bàn xong một cái dưỡng có miên tranh dưỡng này nằm mấy ham pha đạp bình nhạc ông ra vì nấy ở lúc miên phạm đấy giật tệ nhạc là nước làm mình thà ở vây được cô phơ ở vây được cô này dây ở vây được mình cô phơ ở vây được mình cô này dây phần thà ở vây được sầm khắn dưỡng đại chúa từ lúc phép đi chúng ta phép vật là nạp phép nấy sầm cung được bao dưỡng tiếng xong rồi tiếng smart đấy smart đấy phút thì chạm đi chỉ riêng sầm khắn đại tử áp vật xây được thoa sầm cung lực cung phước quân được thoa quân khai tập mạc này ở bàn cung phù lang sông hạ nam ô đi kênh phò chung phò đào mình tây sang thi ran thi ra của bọn ai nằm lục chung tiêu ở lục lục xây tầng ban bạc cọp đào mình cung phò tầng lai tam bạc ca cửa dục văn nạ sục khạ và lẽ nâng vật địa thiên nhạc cùng bay khuyên khuyên lời ao tập bốn mình sẽ đai giả trăm vật địa thiên nhạc nâng vào nhà nâng nội dung tập bốn tâm đặc lặng ai dục văn nạ sục phò tầng bó sục khạ sọc và lẽ cả lặng tôi ở nhà nó mình khăn đó vật địa thiên nhạc nâng mình khăn chẳng dương tham mình cung phò rất ngây khó đấy sừng cung dương đi bắt con phút địa bây chín năm một bây khai một bây bắt con quân chắc bắt xây thò tự đuôi tới nhóm tự ạ anh bắt con quân chắc bắt xây thò vừa xây thò này vì tranh bị con quân chắc nó hay vì tranh quân sạch nà khám yên sạch nà để miên xây thò là ó và sao chiêng quân sạch nà thế thì sao chiêng trong lúc này ở hơi tăng bị ca ọc rung phơi cây tăng bị ca ọc rung phơi chất khám yên sạch nà nà chia chiêng sạch nà của quân đi đi đời trẻ chiêng kê cứ bắt sạch nà bánh nha ọc rung chất ngay hỏi snap hỏi miền xây được thua là hỏi miền san được phim đúng không cứ bộ quân sát na này hài dân dân miền pháp miền sầm nắng căn sát na mùi này chiêm bị quan sát năm mà hỏi nơi tại tôi đồng miền cứ bị thua là bắc bắc sầm sầm phút ngày đại dân tàu cứ bộ đội bắc tam đào tam đam bay sầm lại ba nước bị giáo chẳng bay tham mình cắt được bị giáo bị giáo bắt chụp băng sầm phải cắt được bị giáo tả là lốp nâng bà làm ăn được bị giáo khăn nóng ra đồng tiền được dương chưa bổng nó bà quân tất nạp thông bổng phật nó dân bà nông đây ní phổ phút bà ông dùm đại thó bài áp rung khăn nông cao đô nữ bà chữ bàn phóng bài dùm đại nữ bà giáo bà lô phóng nâng bà giáo đào tìm bổng phật mùi đại khuyên sát nà nà rô khơi cứ ăn mà tạ sọc cái bánh đáy rước ăn mà tạ sọc ở đây bà lô đây dùm khăn bà chữ bàn này bà khuyên bà chữ bàn thì hết chi bà cháy có ạt cạt bán tới bà lô ạt cạt bán tới khăn nông ý con tạo bà rô mà sọc nông đây bà chân dùm nhít răng nạp bếp bà chữ bàn răng bếp bà chữ bàn khăn nông đây ní bà sàm sàm phút bà ăn lược lăng dùm đáy nửa khăn nông phút bìa sát mũi thà cầm măng bì chia chặt xây lăng tham mang chỉ đặt một tấm màng et nè mai cha sẽ chọn tê nè cô tê nè thế nên nổi ban dịch đây thả cam mùi với chia mùi xây là thoa mùi sao ra mùi tham mẹ đi mùi cứ sầm qua tha chia chỉ vớt ọt đầm trọp cái đây cái đây mình ai sầm qua tha chia chỉ vớt ọt đầm ăn đi bàn này tham ấy ta câu cái phong phu phần na cái đòi nguyên trọp sầm bắt thông thiên phần na cái đòi chia cả cái đây mà ha sẽ thấy phần na cái đòi cho bảo không nguyên thoa chẳng buồn đi thế mình chua tha chỉ vớt ọt đầm đi cầm mũi bị chia mũi sờ mũi thòm mẹ mũi bạn này tham mạch cắm sầm đai đào ẩm phứ là o nâng ẩm phứ ở cửa này tại khăn ông tín này sầm đai lư ẩm phứ là o sạch trật trầm dạng này sẽ đánh chênh vì cái vì trả chất
hai tha cam lo cam chi của sao thì mùi sao mùi tiết là hai tha xây là thua bây giờ lục xây là thua bây đôi xây ra được ba là bà quyền sao mà nó mà nó ắt ba rồi đấy nhá bà ắt quyền sao đó quyền sao mà nó ắt ba là xây thua cũng đang sao nó cũng đang xây là thua này bên nào là sao sao phải sao bây sao đắp tạm nông là tiền tới và nông mà nông tu tới hậu là xây là thua rồi này sùng khang thì bây tiết lục thà mấy lục thà của chia phơi lúc bà ni cứ chia prepotica rồi bỏ bỏ ăn các quan chủ môi nâng cả là nay vấp phải thoa rồi bay ni đại dương cua tai để xa bị bút than là lớp bị phục lục miên prote na muối đai miên ạt tạt sinh nhan cho mà lo miên vấp phải thoa miên phải bay ni nổ tê xong bay tay sẽ thật là không phải tên mà hai ông này nè có đôi có kê miên sân là thoa miên phụ bây ní nâng vô phụ thoa là bỏ kê đài dạng nào mình đôi dương phụ rốt nó sắp ngay ní khá năng ạ thưa khu cầm nát ở đăng tha khu cầm nát nâng chanh mọc bì nà phong khu cầm nát cứ chanh mọc bì đồng bọn ở rộp cứ mọc bì ảm rịch nâng hai hai cam bị thi cắt nôm nâng ạ và tê không ai dương ở đài miên tê cắt nôm cắt phai chơ tăng bì đà mò ớt đài miên tè mà đòn tớp tại miền nơi không sắm máy cày đắp chân nam chương đi tại bản nô cứ miền cam bị thi cắt nôm hai cam bị thi cắt nôm ni có tây ban bất chao mà đong đuôi tại hai bị pru tha viêm mình men chưa vấp bả thoa viêm mình men chưa bập bênh ni khăm ai đại dương tây bập bập thưa tại là ni khơi miền cắt bản to tiền ni có cắt móc bị ở rộp đài hai nơi không nô miền đôi chưa bon mother day father day nâng có đôi chưa bon xinh xinh tiền đại sắp sang tại móc bị đồng bọn ở rộp tại mà nè cứ sọp tại khmai anh trư tại khmai anh nâng câu tại khmai anh cho cái bờ tê cho chồng pua kê mấy con mình câu phong sọp đại kê cầm phong tại đi chồng ran nay vị chia xa nâng phần tại kê mình bọc bằng tê nâng à quay đại chưa vấp bờ thoa bờ bay ni là bọc kê sực khó ai tại khmai anh nở pê đại lang chưa bận đất cứ miên tại anh nỉ dôm che nỉ dôm nâng om nuốt nỉ dôm biết thà anh nỉ dôm chơi nỉ dôm om nuốt nỉ dôm ni cứ ca lang chùm pua bột cơn đại tăng khôn anh chưa bận đất môi chùm nuôn giang nam mình đôi chân opor mini miên phần nặng đam bay từ tu ban opor miên thay bận tham tiếp xôm subscribe đừng like.